Assalamualaikum dunsanak. Kini Unang jalan-jalan jo anak gadih di Lapangan Imam Bonjol Padang. Yo, ikuti taruih jalan-jalan Unang untuak kali ko yo dunsanak. Jalan-jalan yang gratis, murah meriah. Yeay. Dah. Dah. Aia manconyo ko dunsanak, baru. Bukannyo baru, Ca. Mungkin Bapak lah lamo takuruang di rumah, dek corona, mangkonyo iko. Ah, ndak nampak wak ado itu, ndak. Lah lamo ndak ka siko. Tapi aianyo kurang rancak dunsanak di bawahnyo. Cah. Iyo. Alah balumuik, lah lamo ndak nampak dek awak gara-gara lockdown. Lockdown, di rumah aja jadi ndak tahu. Rupanya ada di Imam Bonjol. Kalau ko sabalun lockdown iko ko tampek main-main anak-anak ka dunsanak, arena. Sabalahnyo lapangan bola Imam Bonjol. Kini dek gara-gara lockdown langang sadonyo. Caca, jalan-jalan baliak. Tu ado anak-anak yang lah mulai latihan bola dunsanak. Oke, PSBB lah dilonggarkan. Nah, kini anak-anak lah buliah tu latihan bola di lapangan. Tu di sakuliliang tu ado urang jual-jualan makanan dunsanak. Sampai duduk-duduk santai-santai. Apo, Ca? Ca? Ayo, Ca, pasti bisa. Acik. Siko, Ca. Naiak ka ateh tu bisa, Ca, naiak ka ateh. Lambek-lambek, ya. Malah tu, ih.